Assalamualaikum. Ketemu lagi nih dengan aku Ananta. Nah, pada vlog kali ini aku bakal ngajak kalian jalan-jalan ke wisata alam, yaitu di Lembah Harau, Sumatera Barat. Nah, di Lembah Harau ini ada berupa tebing-tebing tinggi, yaitu yang berbentuk kapur. Ada tempat pemandian yang begitu segar, dan yang terakhir ada wisata outdoor loh. Nah, untuk itu ikutin terus ya keseruan aku hari ini. Nah, perjalanan dari tempat tinggalku ke Lembah Harau cukup mudah nih, yang memakan waktu sekitar 1,5 jam. Nah, kita bisa menggunakan kendaraan pribadi seperti mobil atau motor, atau naik angkutan umum seperti bus atau travel. Kali ini aku menggunakan motor yang ditemani oleh temanku. Nah, perjalanan menuju Lembah Harau ini akan melewati berbagai pemandangan yang sangat indah, seperti sawah hijau, perbukitan, dan tebing-tebing batu yang menawan. Nah, sebelum kita masuk ke Lembah Harau, kita perlu membayar karcis, yaitu 5.000 per orang. Setelah membayar karcis tadi, kita masih menempuh jarak sekitar 15 menit ya. Perjalanan menuju Lembah Harau ini akan melewati berbagai pemandangan yang indah seperti sawah hijau, perbukitan, dan tebing-tebing batu yang menawan. Nah, di Lembah Harau ini juga disediakan homestay untuk pengunjung-pengunjung dari luar loh. Setelah menempuh perjalanan selama 15 menit dari pembayaran karcis tadi, akhirnya kita tiba di air terjun. Di Lembah Harau ini tersedia 2 air terjun loh, dan ini merupakan air terjun yang pertama. Nah, di sini kita juga dapat membeli oleh-oleh khas Harau loh. Oke, kita lanjut ke air terjun yang kedua. Nah, dapat kita lihat ini adalah tebing-tebing yang sangat tinggi. Nah, udara di Lembah Harau ini masih sangat segar loh. Dan di sini kita juga dapat menyaksikan orang yang sedang latihan kuda. Karena pada setiap tahunnya Kota Payakumbuh pasti mengadakan pacu kuda. Nah, pada akhirnya nih kita nyampe ke air terjun yang kedua. Nah, sebelum kita melihat view air terjun secara langsung, kita perlu melewati lorong-lorong yang berisikan oleh-oleh khas Payakumbuh. Ada banyak hal yang bisa kita lakukan di Lembah Harau. Kita bisa trekking, hiking, panjat tebing, dan lain sebagainya. Bagi yang suka trekking, ada beberapa jalur trekking yang bisa dipilih dengan tingkat kesulitan yang berbeda-beda. Jalur trekking yang paling populer adalah jalur menuju air terjun Sarasah Buntah. Nah, selain menyediakan oleh-oleh khas Payakumbuh, di sini juga menyediakan tanaman-tanaman hias, dan di sini juga disediakan toilet atau WC umum. Dan pada akhirnya kita telah sampai ke air terjun Sarasah Buntah.
Dan ini adalah penampakan dari air terjun Serasa Bunta. Di sini kita bisa foto, bisa berenang, bisa bersantai bersama keluarga. Pada saat weekend di sini sangat ramai loh. Dan di sini kita juga bisa menggunakan jasa fotografer dengan tarif 100.000 sepuasnya. Nah, untuk ketinggian tebing di air terjun Serasa Bunta ini yaitu sekitar 15 meter. Oke guys, segitu dulu vlog aku kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.